Tigasat. Napalabas, pinalutpot ni Malyong ti agnagan iti ibing, maipapan iti kinatao ni Panyang. Ngem nakuna ti baket, nga ado ti saan na nga amo, maipapan iti background ni Panyang. Kabayatan na, nakunamat ni Ariela kini Malyong, ano agsublipay ni Panyang iti mansyon, dinan awaten daytoy. Insakit ni Malyong ni Panyang, ngem naungtan manen ti lakay. Inawagan mat ni Rocco ti agnagan iti Cleopatra. Ket imbaga na nga agsarak da, tapagsaritaan da ti maipapan iti trabaho nga ibagbaga ni Rocco iti balasang. Nagawid mat ni Malyong iti balay da. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti nobela tayo, Anapoluan. Tigasat. Ibeng, adaman damagak ay nawaw. Damagam ka day no danobyo. Ha? Ayawan pa ay. Baakak nga rod. Saan aday tati damagak? Ibeng ay nawaw. Agpakuyugak man ken ka. Mapantay di balay ni Panyang ay nawaw. Ha? Oh, anyang ay ibeng ay nawaw. Makuyog na ka de? Ay saan maung tanak? Ay iste. Ha? Ay kwa. Ay jakam amaw. Jak amaw ti balay ni Panyang. Anya ay nawaw. Agul-ulbod ka mat ibeng. Ay ka talaga mat Maryong. Amok ay ti balay nakat saan mat? Ay nawaw. Di ka mauawatan ibeng. Saan nagsusurot dagiti bagbagam? Agko-conflict dagiti bagbagam ay nawaw. Agko konflikt nga ibagbagam mat. Iti tamaw. Kunam ang nabayagan niyam amom ni Panyang. Kunam ang nabayag nga agayim kayo. Kat talaga mat. Sa ita, kunam manin adi mo amuno sa dino ti balay na ay nawaw. Kat talaga mat. Imposible mo daytan ay nawaw. Amok ibing, agliblibak ka. Nita, pagbali ng nakpaykat nga ulbudan. Ha? Agpay sumati magbagak Ha? Ay nawaw, di ka nga rod agungit si kamat. Nagdamdamag aklang matibing. Ay nawaw, adang amin kayat ko atakwatan may papankin ni Panyang. Ibagbaghan na ngamin na single. Adan siya matasawa na ay nawaw. Apay ayaan ni Panyang tisang kadamag mau malyaw. Ha? Kurso na adam ni Panyang. Ha? Ay, saan mo ta? Saan? Gayem ko lang ni Panyang. Bispring ko, si kamat. Apay nga rod asang kadamag mau no da asawa na no awan. Ay nawaw, damdamagik laang mata. Tay bagbaga na kami na single. Kat adamot lalaki nga mawagkin ko na ide. Ay nawaw. Ha? Atapot nga. Amangan no boyfriend, wino asawa na dayjay. Wino agar-aram nga ta. Ay nawaw. Ay, jakam mo. Ha? Basta, jakam mo, malyaw. Dagijayang Cleopatra kenrukaw. Ay, paliiwag ida. Ay, agkursunadan samot ni Rocco ken ni Cleopatra. Ay, san ang mabali na? Ay, san nga aramid day ta arukaw? Tanupod no ti atap kaw. Ay, ipulong ko ken ni Arila. Ay, unayag, makapaaborido talaga. Apay nga masapul adwada lang agsarita. Ay, bantayak ida. Saan ka pumanaw dito ruwarte restaurant? Urayag ida amalpas nga agsarita. Sige, baliwan tanton dag sarita Cleopatra. Kung nakmuta di mo ni kuyog ni ulitig baliko, namin kuyog mo matkaya.
Nagpilit kasi siya, Sir Rocco. Wala akong nagawa. Pinagalitan pa nga ako eh. Nauyong pala si Baliko pag nagunget, Sir Rocco. Ala, kaya ba? Baga mamangan tayo. Ha? Akala ko datalaang ang mag-usap, Sir Rocco. Saanan? Ito maminsan langan. Diyak kay ti kasto. Tadamang sipsipot ka data. Sir Rocco? Ala, kaya ba ni ulit agbali ko? Tagsasango tayo amangan. Ah? O sige nga, Rod, Sir Rocco. Kumustan nga ni Monray balasang ko. Mayat matan na Panyang. Pumigpig samat basitan. Nasayaat nga ron no kasta. Ay, adagayam ginatang ko a bitamina na. Ha? Ala, maipaspasubo kay pakit din nga gasgastos. Gapukin ni Monray na Panyang. Okay laeng. Awan mo ti sa balya paggastusak. Nakababain paikit din kada kayo, nana. Ay, unay kalakit din aya. Mabalin ka di adimon balik sanday ta. Nasinged kami iti amam. Taggayem kami ikat nga rod. Isuan asidag kayo matan diti pusok. Da kayo kan ni Monray. Agyamanak, Nana Panyang. Ni Nana Ibing ngay, Nana. Ayan na. Ay, kwa, aday na ramid na. Nasingpot mo't dadya agayim mo anya, Nana. Nagagat. Ay, wen, awan ti makunakken kwa na. Nagagatmet amang tultulong kanyak day di agayim ko. Kasaritak bait ni Monray balasang ko, Ay, sige, Nana Panyang. Nangalaam iti kwarta, Monray. Ha? O sige, basa tiin type mo iti cellphone mo. Inted ni Nana Panyang. Paggatang ko kano iti agas ko. Ha? Inted ni Nana Panyang? Ay, nakasingsingpat ni Nana Panyang kada tayo, Monray. Adamanin in-type mo dito cellphone mo. Sige, tabasaak. Rumarta, anaya. Kaya't ko ti agpasyal. Ha? Sigurado ka? Kabailamon ti bagim, Monray? O sige nga, Rod. Tangay awan trabaho kita. Sige, Rumarta. O sige, pasaak tiin type mo. Pasyaran ta titanam ni Papa. O sige. Kuyugan ka. Mapanta iti ayan titanam ni Papam. Kalpasan na, agpasyar ta. Okay? Okay. Bye. Rocco, asino manen jay kinasaritam iti cellphone? Rumuarak, Ariela. Papanam manen? Di mo payla sinong batan kisaludsud ko kan ka. Ariela, agtardarasak. Baliwan tanto tagsarita. Sige, mapana ko. Kanayon manen arumwar ni Rocco. Kanayonan abisi. Numakumikom ni Rocco. Masapul met nga agpakabisi ak. Tapno sa anak amabagtit nga agpampanunot latan ditoy. Rumuarak man kit di. Pasyarak dagiti sanikwak. Maglibas daw ako? Sabi ni Sir Rocco. Gundawayan ko ang panaturok ni Baliko. Punta na ako sa patad. Kasi kung maamuan na arumar ako, siguradong agungat na naman iyan.
Naglibas ako, Sir Rocco? Nasaya at Cleopatra. Diyak ngamin kayat apagpanunutan na kitidakas ti ulitan ko. Diyak kayat nga agatap kanya. Iso ano mabalin, diyak kayat amaamuan na di pa nagsarap ta. Oo, Sir Rocco. Huwag kang mag-alala. Naglibas ak. Kahit kumusta? Adla ka din na kontak mo kadagiti sigod a customer mo. Meron na, Sir Rocco. Pero jay daduma, natiliw da. Pero hindi problema dayta. Marami akong kontak. Adupay ti daduma. Nasayat nga rod no kasta Cleopatra. Kita man lang agpayson. Naiturturong ti panagamamuta, Cleopatra. Hindi ko ngamin gusto ang mababang sweldo. Ang gusto ko, kat malaking sahod. Wen, di ka madanagan. May pa iti kayat mo. Basta agtulnog ka. Oo naman. Sigod naman akong natulnog. Jay sigod abos ko. Natiliw na din. Naimbag ta saan da ka natiliw. Ay hindi. Kaya rigan ko ang isang igat sa Rocco. Hindi nila ako basta matiliw latan. Kan, paano nila ako matiliw? Wala naman silang pagilasinan na ako'y isang... Shhh! Tangiwat mo. Ah? Ang mga noda makangikin ka. Nasayat nga rod no kasta Cleopatra. Awan pa'y nobyo. Ay wala na, Sir Rocco. Meron noon. Pero ngayon, awanan. Kasta ka di. Kung ano da nagkinaawatan nyo ka ni ulitin ko. Ay wala. Simurot lang ako sa kanya sa kalkalapaw niya. Tawala akong bahay dito. Kasta ka di. Oo, Sir Rocco. Pero, hindi ko man type yun na matanda. Lakay naman na kasi yun. Ikaw ngay, Sir Rocco. Puno ka din na may asawa ka, anak? Oo. Pero, saan ko pa ngayon kasal? Ha? Bakit ngay? Basta, pagsaritaan tanto ti may papan iti dayta. Di pa'y may papan iti trabaho ti pagsaritaan ta ita, Cleopatra. Okay nga raw, anak ko. Ay, nawaw. Ag-enjoy kayo. Wayne, anak ko. Sige, ano sa mga ipasyar ni Monray, ah? Wayne, anak ko. Sige. Bye. Ay, nawaw. Ay, nawaw. Ay, ituloy ko kay din, taglutaw. Tamabisin ka nun ni Ma'am Angela, Ay, nawaw. Siya pa'y no imbaga na amabisin. Di kaya't na, ada-ada agus makan niya isubo na. Ay, nawaw. Ay, grabe. Dagiti amok dito, ay, nawaw. Naguuyong da. Kanayon da, bugkawan ti babaunin da. Ay, nawaw. Pumanawak la kuman kay. Tawan matan ni Monri dito, ay, nawaw. Jakmet ngamin amo, no niya ti mapasamak iti masungad niya daw. Kasi na, no nagikatak, katkerlat ang nagsubli ni Monri dito mansyon, di jak tumabantayan tiyaw awir kaon. Tasiguradaw, at di nagtuawatin ni Madam Ariela nga agpaimanin dito, no nagikatak. Ano sakpay laing ti agpaay dito mansyon kas babaw na tanarigat ti may lawlaw anay nawaw. Ay, raman na kung to'y lutlutwag. Ay, mayat. Ay, nawaw. Talaga na imas ti panaglutlutok, Ay, nawaw. Ay, mayatay. Ay, ayabakon ni Ma'am Angela. Tao may manganain. Ay. Binaunak manad ni Panyang balasangkaw.
Ha? Ay, sumrag kayo, Nana Ibing. Ay, agyaman nak. Nakaturog ni Monray, Nana. Nayup-yup, kabayatan ti panagbuya na iti TV itay. Ay, kasta aya. Trumor ka din ama pa nagtrabaho, balasang ka. O, Nana. Alama pan kang arudan. Tadi kakat maladaw iti trabaho. O, Nana. Agsapatos akbiit. Ay, Nooman nugot ko mga minimunray nga agawid, ijay balay ni Panyang. May mayat ko ma at ibiyag na ijay. May paay amin akasapulan na ijay. Ha? Iti kayat ko asawan. Mas maasikaso may kanipanyang ni Munray ijay. Nana. Malala, mapankan balasang ka. Tapno saan ka amaladaw? Alaingkan. Nagkapuam, Cleopatra. Dyan lang sa garden? Amok ang nagkapukay sa ilay. Asinaw, ti kinasinnarakbaw. Ala? Ay, wala naman, bal? Anyat inaramid mo ijay ilay. Ay, kwan? Ay, wala. Napanak lang naghalo-halo. Mainit kasi, baliko. Asino ti kadwam. Wala nga. Wala, baliko. Hindi ka kadi makaaw-awat. Na, Hey, kung magsalita ka kasi, wagas. Laglagi pong hindi tayo mag-asawa o magjowa man lang. na. Angam no agselos ka? Wagas! Wan! Ngam inikanak itinamnama nga aklunin naktumutlaan. Ha? Siyempre, bantayan ka. Jak ipalubos nga agbawing ka iti sa balay. Kukwa ka lang, Cleopatra. Tandaan data. Ano? Nana Ibing, tangay medyo napigsamat ni Monray. Kabailan na matinti agmay sa dito'y balay. Uray saan kayo nga umay? Tapno saan kayo amataktak? Ay, depende. Ano anya ti ibaga ni Panyang agayim ka o balasang ka. Awan pa'y mo timbagbaga na kanyak. Ibagak tumatla ang kininanapan niyang, Nana. Ay, saan na mabalin balasang ka? Basta no anya ti bilin na kanyak naskan nga agtong palak. Maasyanak ngamin kada kayon. Bakit kayo, Nana? Rumbeng ko mga agin ina na kayo itikas na nga edad yu. Ay, di nakadi pa kadanagan balasang ka. Tanairwama kun itikas to'y atrabaho. Sige nga rod, Nana. Agawid kayon. Tapno saan kayo amarabyan? Hala, sige nga rod balasang ka tanay. At dapay pasyintik ijay balay. Ha? Pasyente? Sino, Nana? Asino ti pasyente adakdakamaten ni Ibing? Gagayem, diyo liwayan na dinggen, tituloy, tinobela tayo, anapauluan. Tigasat. Tigasat. Napalabas, iti panagsarita da Malyong ken Ibing, nariribukan ti lakay, gaputa saan niya agsusurot dagiti sungsungbat ti baket no daduma. Iti panagpasyar ni Panyang iti balay da anaya, inikkan na iti kwarta ti baro, kas tulong na kenkwana. Iti sa balay abangir, naglibas met ni Cleopatra, tapno makisinara kiniruko. Ket iti panagsarak ta, nagsaritaan da ti may papan iti trabaho nga offer ni Rocco kenkwana. Iti met balay da anaya, nagsarsarita da iti baket nya agnagan iti Ibing. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo, anapauluan. Tigasat. Maasyanak ngamin kada kayo, Nana. Bakit kayon? Rumbeng ko mga agin ina na kayon itikas na nga edad yu. Ay di nakadi pa kadanagan balasang ko. Tanairwama kun itikas to'y atrabaho. Sige nga rod, Nana. Agawid kayon, tapno saan kayo amarabyan? Sige nga rod balasang ka, tanay. Adapay pasyintik ijay balay. Ha? Pasyente? Ay, Sino, Nana? kwa, jay pasyente jay amok. Ha?
Amom, nana? Uwan, adamot kat amok. Agpapaayak ala bandera da. Ang amno kwa, pasaray pagbantayan nak iti pasyintina. Ha? Ay, sige, sige. Mapanak pa, balasang kaw. Nadlaw mo gayam dayta anak kaw ay nawaw. Tatang, kasla saan nga agsusurot dagiti ibagbaga ni Nana Ibing no daduma? Saan la kasta ay nawaw. Talaga saan nagsusurot. Agko-conflict ay nawaw. Tatang, Addan samat balbaltik na anak kaw ay nawaw. saan mat siguro akas tatang? Talimpyo mat ni Nana Ibing. Awan kurkurang na. Wen ngam saan mat ngarod niya agsusurot dagiti ibagbaganan no kwa. Kaslay di damaw. Kunana nabayagan agayem na ni Panyang ay nawaw. Nabayagan nga am muna. Ngam di na kano am mo ti balay ni Panyang. Adayamat kasta anaya ay nawaw. Nabayagan agayem mo. Ngam di mo ama rosadino ti balay na. Kat anyat amuyo ngay tatang. Amangan nupod numat adi na ang mutibalay ni Nana Panyang. Ay nawaw. Kasla imposible mat dayta. Ken iti tinamag kao. Nupod no abalo ni Panyang. Nupod no ngawan asawa na. Ngam di na kano amaw. Ay nawaw. Tatang, Iso nga dan samat balbaltik na anak kao. Di na mo ti sungsungpat na no at dadamagam kirkwana. Ay nawaw. Agapitak umanay. Kastoy latan ti aramid ko dito'y bantay. Apitag na gito'y amula. Kalpasan na, ipagangaw. Kalpasan na, iripak kumanay. Sa kuntuman itulod ijipatanay. Baliko? Nakaluto na ako? Sigay, umaya kaon, Cleopatra. Tama na muna yan, Bal. Mangan muna tayo. Lipasagbit na ito yan. Tapno awan ti subsubyak. Talaga gayam na malawak itong mulan ni Sir Rocco. Kaya naman pala, madami siyang pera, Bal. Win big time di ka anak ka. Pulimi nga main ti big time. Hindi lang pala dito ang mulan niya na ganyan. Marami pa bangir na bantay. Ay, win Imado ka nga main ti customer na. Ado ti mangayat iti daytoy amulak agrintay. Ha? Ay, talaga gayam na hindi alam ni Baliko kung ano itong mulan niya. Pudno pala yung sinabi ni Sir Rocco sa akin na hindi alam ni Baliko kung ano itong mulan na. Oh, bakit mo ako tinititigan, Cleopatra? Gusto mo na ba akong aklunay? Ha? Wala. May naalala lang ako. O sige, may kakiitin. Mangan na tayo. Agawid kan, Ibing? Wan maliyaw nga. Apay, sumurot ka. Ha? Ay nawaw, ay uwin Kumaa. Taumay ko sa rongkaran ti kayem ko ani Panyang ay nawaw. Ay awan, sana matatao ni Panyang ije balayda. Aha! Ay nawaw, natiliwan kan Ibing ay nawaw. Ha? Natiliwan niya. Kung namadi mo amo ti balay ni Panyang, ita, kasta ti magbagam. Ha? Ay kwa. Ay, ikas na nga ti kanayon na nga ibaga kanyak malyong. Saan ka no matatao ije balay na takanayon arumwar? Ha? Ay, Uray damagam to kan kwa na tapno bapnag ka. Ay, sige mapanakaw. Umayak to man ang nubigat. Ibing! Ay nawaw. Napanan. Ay nawaw. Talaga asaan nagsusurot ti sungsungpat da dyan nga Ibing? Agkukontra dagiti bagbagara. Damagit to man kini Panyang. Nupod no nga addabalbaltik da dyan nga Ibing. Taray, mariribukan ako niyang pampanunot. Ay nawaw.
Anya Cleopatra. Nakontak mo dagiti buyer. Oo, Sir Rocco. Okay. Sigan tumat nga ro doon ti makamo amang ibaga. No sa dino di pang pick upan da iti order da. Sir Rocco. Hindi problema, ayan. Siguraduam analinis ta amin, Cleopatra. Siguraduam ananayas ti amin. Oo naman, Sir Rocco. Basta agtalag ka sa akin. Sanay na ako sa mga ganyan. Nasayat nga rod no kasta. Di saritaan ta. Diyak kaya ta maamuan ni ulitag ko ti may papan itimula na. Sir Rocco. Agtalag ka sa akin ko na amat. At ang amin ugali ni ulitag bali ko adyak kayat no dadoma. Iso adyak may talagkan ko na ti may papan itimula na. Tawan ti preno tingiwat na numaminsan. Huwag kang mag-alala. Mapagtalkan ako. Sapay la ko, Cleopatra. Sa bagay, umuna pailapan nakakita kan kakat nariknak ang mapagtalkan kan. Hindi naman 100%, Sir Rocco. Kasi, aminin ko, kung minsan, manluloko naman ako. Pero depende yan sa tao. Kung makita kong uto-uto yung tao, gundawayan ko. Kas kan na ulitag ko abali ko. Oo. Gun dawaya man niya. Kukwartaam. Madlaw ba, Sir Rocco? Kung minsan lang naman, Alala. Ante de kwartam. Uy. Ang nabayad mo dayta, Cleopatra. Ay, wow! Ang laking pera. Ay, gusto ko ito. Ay, agyaman ako, Sir Rocco. Adumanan ang pera ko. Imanehuan nakman, Angeli. Adda pa pananta. Masaduta ka rumor, mami. Anya kamutan, Angeli. Itala nga agpamaneho akan ka. Ang masadot ka pahay. Ayan nga min driver yu aya. Isu ati baunan yung agmaneho. Awan ni Rocco. Makumikom. No agibaon kayo, alisto kayo. Ngam no siyak ti agkid daw iti kwarta, imot kayo. Angeli, ti kwarta, pagrigatan dayta, samun tumaala. Kat, nagrigatan nyo nga ron ti kwartayo ita alaman. Ha? Kwartamot day di Tito Luisito ti kwartayo ita mami. Amin nga da kayo saan nyo ang nagrigatan. Toy mansyon, dagiti lugan, negosyo, kanda dumapay. Da kayo ti agnumnumar ka dagita. Huston, Angeli. Natural asyak ti agnumar iti kinabak ng daydi Luisito. Taasawa nakat nga rod. Sino pa'y kumatidaddo maamang tawid kadagita? No di siyak laeng. Mami. Iso ang mabalin ka di, Angeli. Sana tila isid-sidir mo kanyak. No di nakayat nga imanehuan, saan laeng? Mga laki ti sabali at driver ko. Wenno saan, agpasuruak ngagmaneho. Tasya kon ti mangimaneho iti bagbagig. Madamag ko man laang tatamalyong. Anya dayta, Ma'am Angele, ay nawaw. Talaga ka di nga gayan ayatan da Monray kan ti anak mo? Ha? Nakalagip mo dayto'y Ma'am Angele. Apay nga takas to'y manin ti damdamagan na. Tatamalyong, kasarsarita ka. Ha? Ay nawaw. Wine. Ngam apay ka di adamdamagan, Ma'am Angele, ay nawaw. Agdandanada ka din. Ha? Ay nawaw. Saan pa ay? Tasaan da pa'y mo't nagkasaray, nawaw. Di mo ti jabalay mo ti pagnanaadan ni Monray? Ay, when ma'am, ay nawaw. Di agdandannadan. Saan mo't Ma'am Angele? Taagdo mamay, ti pagturturugan da, ay nawaw. Anya? Kat, anya ti plano da? Agkasar da? Wento no makaurnong da, Ma'am Angele, ay nawaw. Masya nang nga rod king ni Monray,
Mamanjile? Tatinakaw dati ornong napiman? Ay nawaw. Kat, asino man ang tipang panggam tatamalyong? Ha? Ay nawaw. Awan met, Mamanjile. Awan. Di mo't singer iti barje anak mo? Idi Ma'am Angeli, ay nawaw. Kat itangay? Saan pa nagpalastog? Ay nawaw. May sa certified public accountant. Di anak ko, ay nawaw. Kat mabig-big-big. Kandakil akumpanya ti pagtrabahuan na ita. Ay nawaw. Anya? Si kaababaunan? Adda CPA nga anak mo? Sana nakaskas daw dayta, Ma'am Angeli, ay nawaw. Ngamen, nagtinulong kami iti anak ko. Tinulungan nakmat, ay nawaw. Di dakkel nga rod ti sweldo na no kasta. Swerte nga rod ni Monray Ay nawaw, uray saan nagtrabaho ni Monray, Ma'am Angeli, mabalin lata. Tapat siya, asan abaybay ang anak ko, ay nawaw. Talaga mo't na di Monray Oray kas day nga da samsamantong na. Ha? At dala tagayang mailawan ang mga yatken kwa na. Na. Pwe! Na. Amang ano ti ammo ti anak mo kat bak nang ni Monray. Amang ano ti ammo na kat adatawiden na iti kinabak nang ni Mami. Iso ak kinayat na. Ngam. Ha! Di nalaam mo. Ay nawaw. Cleopatra, nilalamig ako. Oh, di mag-jacket ka? Na. Tsaka, dublihin mo ang ules mo? Ay, kurang nga rod ang ulis ko, Cleopatra. Pwede ba tayong mag-abay, amaturo? Ay, hindi, Hindi naman tayo agasawa. Ha? Mabaling ka nga isumbong. No magpilit ka, baliko. Ay, si Cleopatra naman. Nabayagan nga agar-aramakin ka. Di na mula klunan. Ay, mag-antay ka, No di ka makaantay. Sorry. Ha? Matulog na tayo, kitdi. Ta mag-aapit na naman tayo bukas. Baliko. Madamag kumanlaeng panyang, ay nawaw. May papan kiniibing agayim mo daytoy adamagay. Anya day tamalyong. Di ka masaksakitan Ngem kayat ko laapen ken no pudno ti atap kaw, nga adabalbaltik ni ibing. Ha? Pasensya kan panyang Ay, no adda nga min damagag ken kuana, ay nawaw. Agko-conflict dagiti isong-sungbat na. Agko-kontrada, ha? Kunana, nabayag kayo niya agamamaw. Ngam di namot ammo ti balay maw. Pudno kaya, ay nawaw. Malyong, limpyo ti panunot ni Ibeng. Kasjela talaga ti panagsasauna. Ngam, pudno aya di na mo ti balay maw, ay nawaw. Ay, ala, adagayam nalipata. Ha? Ay, adagayam papanakita. Ha? Mapitlaang agpakada akon ken ni Monray, tarumwarak manan. Ha? Ay, Ay, una yan. ay nawaw. Mapansan talaga ti atap ko, Boyfriend? Wenno asawan samat nyagpaiso ni panyang di mawag kinkwa na idi alalakay. Ay, nawaw. Ay, salawahan na panyang. Ariela, at dahil singasing kukun ka. Anya dayta, Rocco. Nabayagan na pampanunutok na ito, Ariela. Kaya sapay lang kumata umanugot ka. Anya dayta. Ibagam. Anya nga tano, ilakotan ti daddo masa ni Kuwata. Anya. Adon ti sa ni Kuwata santa amasarsarong karan, santa mas asikaso. Apay no ilakotan dagi jay. Anya.
O manugot nga ta ni Ariela iti singasing ni Rocco? Gagayem, di uliwan na dinggen, tituloy tinobela tayo, anapauluan. Ti Gasa. Nobela ni Jenna Almoite Diaz. Ken iti direksyon ni Isagani Yalong Bolliser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon. Ti Gasa. Agyaman kami itingkay panangtarabay.